dwi'n falch i ddweud mod i wedi cael modd i fyw yn ystod y cyfnod rhyfedd yma yn beirniadu cystadleuaeth tlws Llenyddol anlewis i fudiad Merched y Wawr. Ac fy mod yn darllen o adre, fe ges i fy nhywys ar sawl taith ddifyr iawn o gwmpas Cymru yn fforio bro mebyd y cystadleuwyr ac yn profi ei cariad am ei broedd. Roedd hi'n braf i mi weld bod rhai yn mynd y tu hwnt i'r amanti ac yn rhannu gweledigaeth am heddiw wrth rodio. Roedd safon y gystadleuaeth yn uchel iawn, tipyn o her dewis yn illydd felly ac roedd sawl un yn y dosbarth cyntaf, ond roedd un yn disgleirio yn fy marn i, sef gwaith ffigenw MGB neu Eluned Davies-Scott. Yr rheswm ddewises i gwaith Eluned oedd am ei bod yn ymgais greadigol iawn, gyda llawer iawn o gyffyrddiadau da wrth i'r awdur ein tywys ni yn hafodiaeth hyfryd Sir Drefaldwyn ar y daith olaf. Roedd hi'n mynd â ni y tu hwnt i ystradebau ac yn llwyddo i greu lluniau byw oedd yn tynnu'r darllenydd i mewn i'r gwaith mewn ffordd effeithiol iawn. Fe wnes i fwynhau darllen pob un a braf meddwl bod cymaint o fenywod yn mynd ati fod yn greadigol, sydd ddim yn sypreis wrth weld y lluniau o'r crefftiau a'r coginio ar y gwefannau cymdeithasol yn ystod y misoedd diwethaf. Gobeithio y bydd pob un yn cael ei hysgogi i barhau i ysgrifennu. Eleni, mae'n gwyl haf yn parhau ym mis Gorffennaf. Mae cystadlu brwd wedi bod i'r holl gystadlaethau. Diolch i Meleri Wyn James am beirniadu Prif Dlws Lenyddol, sef tlws anlewis ar y testun eleni Bro fy Mebyd. Sawl un wedi aros ym Mro Mebyd, eraill yn hel atgofion am Fro Mebyd. Dyma'r canlyniadau. Eluned Davies-Scott, Cangen Tonys Gyboriau, Rhanbarth y Ddwyrain. Yn ail, Anna Jones, Cangen Abersoch, Rhanbarth Dwyfor, ac yn drydydd, Wenna, Bevan Jones, Cangen Llandysul, Rhanbarth Ceredigion. Yn awr, fe gylch glywed Meryl Davies yn cyfarch Eluned, ac yna Olwen Rhys yn darllen rhan o'r gwaith buddigol. Clodforwn ein prif lenor am gofio bro ei geni. Cyflwynwn iddi'r tlws drwy'r we mae'n wyl wahanol leni. Mae gwreiddiau Eluned yn ddwfn yn hiroedd Maldwyn, ac atgofion o'r gwreiddiau hynny sydd yn gefndir i'r gwaith buddigol. Mae dylanwadau plentyndod wedi lluniau i gyrfa a thaith bywyd. Enghraifft, coginio gyda'i modryb Kitty a dylanwad Nan Humphreys ei athrawes gwyddor tŷ yn ysgol uwchradd Llanfyllin, luniodd ei gyrfa fel athrawes gwyddor tŷ, a'i ymwneud ehangach y maes bwyd a choginio. Modryb arall, Mary Jane, ddangosodd i Eluned fod merched yn gallu cael swyddi proffesiynol a chyfrifol. Wedi ymddeol, nid yw Eluned yn segur. Mae'n aelod ffyddlon o Gapel y Tabernacl Efail Isa, yn aelod brwd o Ferched y Wawr a hi yw llywydd presennol Rhanbarth y Ddwyrain. Mae'n gwirfoddoli i Elusen Macmillan, yn arholwr cybac, yn rhedeg cyrsiau coginio trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn paratoi'r asetiau ar gyfer fideos coginio tudalen gweplyfr Menter Iaith Caerffili. Symbylwyd Eluned i sgrifennu'r gwaith gan y sefyllfa bresennol. Cafodd ei hysgwyd gan y ffordd mae'r feirws wedi effeithio mor gyflym ar ein bywydau. Yng ngeiriau Eluned, fe'n gwnaeth yn ymwybodol o ba mor fregus yw ein bodolaeth, ac na faddwn fyth efallai yn ymweld â Bro fy Mebyd unwaith eto. Roedd ysgrifennu'n rhyw fath o therapi i'm helpu i ddod i delerau ar sefyllfa bresennol. Oherwydd ei belchder o'i bro enedigol, ysgrifennodd Eluned yn hafodiaeth unigryw yr ardal. Bro fy Mebyd. Parcio wrth y beidio bech, ger y llidiart sy'n arwain i ciau mawr. Edrych draw at yr afon a gweld fod llyn y chwied wedi hen sychu fyny gyda set haearn tractor a darn o arad wedi dod i'r golwg.
Does dim sŵn cyfarth yr est, na brefiad oen bech llyweth i'w glywed o'r beidi. Mae'r mieri wedi tyfu dros y wal gerrig lle fues i'n casglu mwyar dion pan o'n blentyn, ac mae'r cerrig wedi cychwyn dymchwel. Cerdded i fyny'r gwtra, gan basio heibio lle fu'r cit mochyn a'r ardd fech cyn i'r ffordd gael ei llydanu. Edrych i fyny at cau tan reglwys, a gweld ysbryd swm y gwes yn pwyso ar ei rew wrth edmygu'r tarw heriffod. Mae ar ogle y sietin pren bocs a'r henwr yn fy ffroenau. Does dim cynfas wen allan ar y lein ddillad heddiw yn arwydd i bod o cet tîn fron fod nain yn iawn. Cyrraedd y ffald a gweld yr hen dyn sefyll yno ni o'r ddesol. Yn fy nychymyg, cerddaf i fyny'r stepiau a drwy'r porch. Mae Sam bach yn eistedd wrth ben y bwrdd mawr yn gafel mewn brychdan ham yn ei ddwy lew, sydd byth yn edrych yn len iawn. Mae'r oldcloth yn dal i orchuddio'r bwrdd derw, ond mae'r meinciau yn weg, lle arferai'r gweision eistedd i gael eu cinio ar ôl bore o ddyrnu neu gneifio. Mae arogl ten coed yn y gret black-led a'r tecell yn canu ar y craen uwch i ben. Rhaid cipolwg i mewn i'r hen gegin fawr. Mae'r hen gret fawr ar ffwrn faran segur, ac mor oer a'r silff lechi yn y bwtri. Does dim amser i stelcian. Ymlaen trwy'r llidiad a cherdded llwybr y defed i fyny at yr eglwys. Mae'r giet wedi gweld dyddiau gwell, a'r gliciad wedi pydru a darn o gortyn beindar yn dal yng nghau. Mae'r eglwys yn oer heddiw, a distaw i'r gloch fydd yn galw y plwyfolion i'r plygen. Anelu at ben pella'r fynwent. Dyma gam olaf o'r siwrne. A bydd newid i dod i ben fy nhaith am llwch wedi cael ei gyrchu adre a'i ymledu dros y wain. Eluned Davies-Scott ydw i, a dwi'n byw yn Misgyn ger Llandysul. Dwi am rannu gyda chi ychydig am yr cefndir o'r darn sgwennes i ar gyfer gystadleuaeth Brof y Mebyd. Ar ddechrau'r cyfyniadau, roedd yn gyflym i'n gwynebyd i ym mis Mawrth. Roeddwn wedi cael yn ysgwyd a fynychryn gan y ffordd y feirws yma yn gyflym effeithio ar ein bywydau. Roedd yr arswyd i fi bod yn bodolaeth mor fregus a bod cynllued o reolaeth gennym ar ein dyfodol. Roedd yn rhaid i mi gydnabod hefyd, falle fyswn i byth yn gweld Brof y Mebyd byth eto. Roedd yn hefyd ar y pryd yn rhoi rhyw fath o drefn ar achau y teulu ac roedd yn modryb wedi casglu llawer iawn o wybodaeth. Ac oedd y gwybodaeth yma wedi bod mewn rhyw gys dillad yn y stydi yma ers marwolaeth fy mam rhyw 5 mlynedd yn ôl. Roedd hyn i gyd yn corddi ar y meddwl yn enwedig yng nghanol nos. Daeth yr awydd felly i sgwennu rhyw fath o therapi yn helpu i fi ddod i delerau ar hen sefyllfa bresennol yma. Mae'r rhan fwyaf o'r stori yn ffuglenol, gyda elfennau wirionedd yn seiliedig ar fy mhlentyndod a storïau am y teulu oedd yn droeon wedi clywed gen fy mam. Oherwydd fy mod yn falch iawn o ble dwi yn tarddu, roedd rhaid sgwennu yn hafodiaeth Sir Drefaldwyn. Roedd hyn yn rhaid tipyn o broblem i fi, achos doeddwn i ddim yn siŵr sut i gyfleu sŵn neilltuol y ffordd yn ni'n siarad. Ac ddos i ar draws pennod ar iaith lafar Sir Drefaldwyn mewn llyfr gyhoeddwyd ar gyfer ymweliad yr Eisteddfod Genedlaethol o'r ardal yn 1981. A mi roedd yna gyfarwyddiadau yna a sut i roi nodweddion seiniol y geiriau lawr ar bapur. Felly dwi wedi defnyddio hynna gan gobeithio bod o'n cyfleu yr acen unigryw sydd gennym ni yn y sir.
Chwiliais hefyd am gerddi baedd yr ardal a fyddai'n addas ar gyfer y stori, gan ddod o hyd i gerddi gan John Henry Jones a Glyn Lewis, Glyn o Faldwyn, ond yn siwtio'r dim ac rwyf wedi dyfynnu ohonynt ar ddechrau ac ar ddiwedd y stori. Doeddwn i ddim yn disgwyl ennill y gwobr i ddweud y gwir ac roeddwn nhw wedi llwyr anghofio am y gystadleuaeth erbyn i Tegwyn roi galwad ffôn i mi ym mis Mehefin. Hwn yw'r tro cyntaf i mi sgwennu ers i mi adael ysgol unrhyw beth ffuglenol felly daeth yr dipyn o syndod clywed mai fi oedd wedi ennill tlws goffa Ann Lewis. Mae'n rhieni nad yw'n bosib derbyn y wobr yn y dre lle cefais yngeni yn yr wyl haf. Fe nhw i di Anna Jones o Cangen a Bensoch, Rhanbarth Dwyfor. A fyswn hoffi diolch i Merched y Wawr am gael y cyfle i ysgrifennu. Fyddai'n ysgrifennu bob blwyddyn a mae'n hawdd gwneud achos does neb yn gwybod pwy ydych chi. Ac felly ydych chi'n gallu gwneud a mynegu'ch hun a diolch o hanes. Mi ysgrifennu si Lenni am brof ymebyd, oherwydd mae brof ymebyd yn fatha pawb yn agos iawn at yn cael onna ni. Fi sy'n byw i ffwrdd am 10 mlynedd yr hugain a mi ddys i'n ôl i brof ymebyd a dwi fel swn i heb fod o mae erioed. Dwi yn mynegu falle yn y darn chwystog bod pethau wedi newid. A yn y darn arall ysgrifennu am y gweithwyr iechyd gen i dymygedd mawr iddyn nhw. Stori feicro oedd honno. Gobeithio newch chi fwynhau nhw. Diolch yn fawr. Ers dyddiau ysgol, rwyf yn mwynhau ysgrifennu ar destunau amrywiol. Diolch i Merched y Wawr am drefnu cystadleuaeth fel Tlws y Llenor, sydd yn rhoi annogaeth ac ysbrydoliaeth i mi ysgrifennu bob blwyddyn. Mae'r dyddiau trist ac anodd yma yn gwneud i ni hel meddyliau a gwerthfawrogi iechyd, teulu, ffrindiau a chymdeithas. Iechyd da i bawb.